buba gerani mete awo tak kelai situng sini buba gerani ima ini mekang situng sini buba gerani mete awo tak kelai situng sini buba gerani ima ini mekang situng Chungo palai janai ro Kati lo gomo rikha Chungo tangwi tangwi ro Do pani serai molang Sini buba gerani mete Buba gera ayo lotung Buba gera ayo lotung Greta triplen maro nai Greta triplen maro nai Ayo ke coba chole nai Ayo ke coba chole nai Di prasa ayo lotung Di prasa ayo lotung Sini matai no maro nai Sini matai no maro nai Ayo ke coba chole nai Jedo pani dalal ro wan shogna rangya deni ro Jedo pani dalal ro raji na rangya deni ro Jedo pani dalal ro wan shogna rangya deni ro Jedo pani dalal ro raji na rangya deni ro Ani nokha tengkamuni tengui tongzangmani Usubza tongmani Ani nokha tengkamuni tengui tongzangmani Usubza tongmani Sini buba gerani mete awo tak kelai situng Sini buba gerani ima ini mekang situng Chungo palai janai ro Dakti lo gomo rikha Chungo tangwi tangwi ro Do pani serai molang Sini buba gerani mete Buba gera ayo lotung Buba gera ayo lotung Greta triplen maro nai Greta triplen maro nai Ayo ke coba chole nai Ayo ke coba chole nai Di prasa ayo lotung Jini Khoroksa Chakra citizen Mongol Singh Debormani Katal Nogno Phyogi Rifai Kaise Khumulwng Town Committee YTF ni Jini Adong Rok Belai Samung Borok Kaham Khaitang Mokol Bainukan I'm proud of them Omo Jini just Kaisa Chang Samung Jeng edisi hafangni kisisa rang te borok collection ni bisingti khlai tini kaisa nok khom nok no hinmano haiche cemented pillar rog rakha good tin sheet bisingo nuikha blanket rakha borok thujak nai duita cot rakha ebong thinango mo pura buri chek borok bahno jugbai bata borok kaham kai chai tongmannani bagai talbrum kaisa small একটা amount চিনি এডিসি থেকে বরনো जों চুবানাই হয়েছে কে অরব जोंनो মো অপরচুনিটি রিমান বাকি চিনি YTF नि লিডার সঙ্গে जों হামাই মাই আফারো অরো जों মাই মানজাক ফাইজাক লোকাল MDC মোচাং গণেশ দেব বর্মা বতঙ্গ এবং চিনি জোনাল নি ভাইস চেয়ারম্যান ববতঙ্গ এবং তেইবো চিনি আদংরক YTF ni including everyone chini Peter Daing da Burma botongo ang bumung khulia kabangma chini jobto je samung tangnai rogno jang paiplaya hambairiu abung ADC habang
chini warriors rokoi jeng tongnai jekhane jeng chubai mano jeng obosshoi chubanai hete bui hamia khayuni jeng hamia khlainan aroya jeng kaham samung tangnan bagi nokhorka jeng khlainai hete thank you hambai puilani sini electronic press media rakna tai tinaro phaiman jakha sini edisi khapangni sini honorable sini deputy CA boromana minister bono belekhe hambai tini sengara katungni je area o jaga khoroksa seng nukha bata bahanok belekhe boys rajak salkolok maromai bongni deprived nok rei oboni bagai sinara bobagarani netitwe seng tabuk je oro tipra motha khlai seng sino amchaini rogno tei seng kaisa town committee khlai lekha YTF ni town committee borok phak jeta tongmani o tabuk seng je basai tongmani o jaga o kutha khbai tongmani abono chini somosto je chini serai rok khatugini bolano totally sbaiei o je sbai haro khibi baya ko bisa thayo nok tangai tabuk seng kaham kam nok nukha seng asuk manya phana seng je bong je amal tongsat jorle seng onnogo borok tongni kaham karang thangai mannai boni bagai o jaga o seng je mannai rok o jaga sini kisa misa seng contribution khailai tongo on bagai jara je contribution khainai ba jara je uddokta chini town committee borok no belai kho jara hammai ro bisas kai town committee ni sonjit tongo secretary sini Robin borok ni netritwe bong uddokta oi je khlailai mani borok nang belai ke hammai ro haikena seng tabuk sini honorable sini sarno manai belai ke sini khas rangkhoka boni family wa kuno tangnai tinai o bai kuno krei besa khoroksa tangmane hamjuk thangjak bo salbasa bunino kuno hamjuk phaini iman phaini ba pheba tini sini sarkok rikha talbum no chung bono kaisa subana ni ব্যবস্থা khainai amon bagai ang ani ব্যক্তিগত তরফ হইতে বা chungoro jotto o amchini borok ngai sarno belai ke hammai ro karon chung omahai ekdom chukjamo bigra khangra obahai borok rok je subana bagai obahai ke sung kok laiman ka subalai men bagai ang jotto no obogo omahai kubang ma thayo no tongo jotto ta mansak sung omahai ke jotto jaga na chini bobagaran netritwe sung subalai tongo boni bagai norok borok jotto no khakaham hamjomu yapare omahai borok ma chini o jora bobagaran ne thanchani jora wa sung jotto no bakse ke subalai men bagai ang jotto no kobo hambai भाई भाई के ना सुबह लाखे नो बुलारा हमबाय सिनी मेडिया टापुर न ताम का संग सिनी YTF खुमलुंग टाउन कमिटिनि हयते संखनाका बटा बुफायं आय बाहनो काशनो कुरै अबाय के एकदम लाला थादां नखा नंकन संग बिजिट खेबिलेखा नानेमे कुबिनो वाटे रक लाइजाक ताय गयनो खा हे गुदुक गुदुक नखिबा ओके नाय माब्लाय मुक्ति क्लाय खाप्लानि ओमफ्राय kesini khumulwng YTF tam gumdir musung khobor laikha phadi tam khutubali mannai gosung jar jemne kisa misa 500 1000 200 bhaike sini o komti khangai sung udukta na laikha on bisingo sini edisa pang sini sar deputy CM no bosung saileka saro bahai pai ki subalai nangana aba haiki sumo kisa o phai aba blaike habluka dasai sini local NDC sar bosung blaike suha chukhaika amon bising tising ob nok je kising sing tomon no sbai lai taisa gatal khainai sing baike tin ni bera ngatai tin ni nukung khainai sing baike tang laika amon bagai sini town committee rongno ba belai belai khe sikla rongno ba hamai marwo sing baike jotono khabaksa yak baksa khainai baike chuoi sing tang man bagai asung hambai tai to asu sagle